Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mär mat iech e Let's Play zesummen. A wëllkomm bei Folg Nummer 19. Sou, lescht Kéier si mer jo just hei erëm zeréck an den Hotel komm, fir dass mer eise Pampuro heele kënnen. Voilà. An da kënne mär u sech dann hei weidergoen. Wéi gesot, de But u sech ass, Begib dich nach Weideburg. An dat maache mer dann hei iwwer de Strand. Hei. Haus von Dokter Schritt-Tritt. Fußabdrücke sagen alles. Na, gi mer mol eng Kéier era kucken, wat den eis seet. Okay. Wat Vampyro sech duerch de Kapp goe léisst. No. Okay, hatt weist eis da wéi Erwuessener kämpfen. Dann weist eis dat. Dat ass et. Eng Schönheit. Okay, dat benotzt se. Charmian, okay. Äh, dat kéint mer maachen. Ech gi soen einfach Flammenrad. Ech weess jo net, misst direkt ëmmer do sinn. Tiptop. Ah, an X-Bad Level 28. Mega. Dann machen wir einmal Zertrümmerer fir un d'Items ze kommen. Ja okay, cool. Aeroas. An den hier. Na ja. Mir kënnen och eréischt soss erop, wa mer hei op eemol d'WM hunn. Muss mer dann och e bësse waarden. No. Wat kënnt elo? Ah, bloe Chalelos. An d'Chalil ass Level 28. Ja, er hat mer erëm puer Bieren. Dat plécke mer der hei erëm puer Stéck. Duerno wéi gesot ganz nom Motto plécks der zwou, planz der eng an. Voilà, da bewässere mer se. Voilà, zu meinem Schëld. Weideburg, okay, dat ass da soss hei niewendrun. Zielen eis déi Leit hei. Okay. Wat vu schleiert der? Ass dat de selwechte Wee dee mir och gemaach hunn u sech? Genau. Jo, dat Meedche huet u sech net onrecht. Et war schonn ustrengend, mee awer och super. Mir hunn verschidden nei Plaze kenne geléiert. Ok, mir si schonn a Weideburg. Ok, ass hei net iergendzwousch d'Schëld vun der Stad? Nee. No wat ass dat Schëld vum Duerf? Ech muss awer soen, gesäit richteg, ah voilà, hei. Weideburg, die Stadt am Großmoor. Moor? Dat heescht iergendzwousch hu mer hei e Sumpf, also e Moor. Ok. Op jiddefalls gesäit déck schéin aus déi Stad. Déi ass dann méi esou naturagebonnen. An hei och d'Arena Leit, also d'Arena. Ok, d'Arena Leiter Wellenbrecher Marinus. Meister der Fluten. Ok, dat léisst eis dann drop schléissen, dass deen Waasser-Pokémon wäert benotzen. Déi Seilbahn hunn ech hei nach guer net gesinn. Vläit ass dat Pokémon Warte. Komm mir gi mol eng Kéier eraluussen. Ah, Safari-Spill. Okay. Kucke mer mol eng Kéier iwwer d'Spektiv. Okay. Okay. Hm, dann äh, solle mer eis wierklech hei un der Pokémon Safari drutrauen. Ah komm, maache mer et mol eng Kéier. Well da krute mer eis 30 Safari-Bäll. An dann, soubal mer hei eraus sinn, hu mer dann eben, wéi gesot, ab elo hu mer d'Limitt vun deene 500 Schrëtt. Looss eis hei mol eng Kéier e bësse liesen. Areal 6, ok. Wat ass hei dat doten iwwerhaapt? Ah ok, a mir kënnen hei direkt Arealen auswielen. Steet hei 5. Ah, schön. So, wow, gesäit richteg den Hannergrond an alles. An duerno hei Safari Bell 30 ënne lénks. Duerno hei Bälle, Futter, Matsch, Flucht. Okay. Ma da komm mir schéissen him einfach mol eng Kéier Matsch. Ah, do ass e genervt. Éischter rosen. Ah, en ass fort. Okay, schued. Da war dat net dat Bescht, soe mer mol esou. Ma da wat, dann komm mir fuere mam Zuch. Hoffentlech ass eng kleng Animatioun dobäi. Gi mer mol eng Kéier op d'Areal 1. Okay. Dat heescht hei ass dann eent an hei zwee. Okay. Well elo beim Menü opmaache gesi mer nach eng Kéier dat mat den 30 Bäll, mee awer och op der rietser Säit ofbrieche wou gewéinlecherweis eise Späicherplaz ass. Okay. Ech weess éierlech gesot guer net wat maachen. Ech sinn elo grad iwwerfuerdert hei mam Moa. En plus ass dat wierklech esou. Also hei, voilà, gesitt der, et fält engem schwéier. Zack, a scho si mer erëm eraus. Mir hunn einfach eng Kéier um Krees gedréint. Ok, ass awer cool gemaach dat doten. Bidifas. Äh, komm mir ginn him e bësse Fudder. Nach eng Kéier Fudder. An da schéisse mer elo e Ball op en. Ah, schued. Ginn mer him nach eng Kéier e bësse Fudder. An da probéiere mer elo erëm mat engem Ball. Ah, schued. Probéiere mer einfach elo direkt mat engem Ball. Top! Mir hunn eisen éischte Pokémon hei an der Safari-Zone gefaangen, e Bidivas. Jo ok, dat ass eppes wat ech guer net wosst. Dat heescht am Waasser bal wéi e Bachschwa. Ok. Nein. Setze mer en einfach op PC. Ah, schon erëm. Wat hu mer elo hei? Ah, cool. En Azuril. Dat musse mer eis awer fänken. Dat schéisse mer him e bësse Fudder. An dann probéiere mer en elo direkt ze fänken. Ah, schued. Bal hätte mer e gehat. Schéisse mer awer direkt nach e Ball hannendrunner. Ah, dat. Ah, schued. Dass er Flucht ergräift. Gutt, da gi mer hei da weider duerch de Match. Ah, hei uewen ass eppes wéi e Wee an en Item. Okay, super Schutz. Und dann hu mer hei e Wee hannelanescht. E Knospi. Geie mer einfach och e bësse Fudder dohinner. Ah, en ass direkt fortgelaf, ok. Schued. An da kënne mer hei d'Arealer alleguerten esou erovergoen. Pokéball. An da si mer hei schonn u sech am Areal 4, wann ech net irren. Genau. Ah cool, en Anton. Da probéieren eis... Ah nee, waart, mir hu schonn esou en Anton gefaangen. Hm. Ja, komm mir probéieren dann mol ze fänken mir mat enger anerer Taktik. Probéiere mer en Rosen anzefänken. Okay, hie beobachtet. Dat ass dann e gutt Zeechen. Schéisse mer mol e Ball drop. Voilà. Top, mir hunn den Anton u sech gefaangen andeems mer en ofgeschwächt hunn mat enger Bull Match. Net an mein Team. Oh. PC, voilà. Ah, schued, hei iwwerläit nach en Item. Ah, hei hu mer erëm e Knospi. Da komm mir probéieren dës Kéier direkt mat Match wéi virdrun och beim Anton. Naja, effektiv, hat hie beobachtet alles. Ma da schéissen ech elo mol de Ball a mol kucken, ob en dann drop bleift. Ah maja, genial. Jo, wéi gesot, et ass net all Pokémon wat ee mat Fudder oder matcht. Wéi gesot, verschiddener hunn esouguer eng Kombi. Ok. Jo, wéi gesot, an hei war et dann effektiv méi einfach ze fänken andeems mer Match-Oppe geheien als jo Fudder. Wéi gesot, den anere mat Fudder ass jo direkt fortgelaf. Da gi mer mol. Ah, wat kënnt elo? Oh cool, e Filino. Äh, ja, da probéiere mer hei einfach mol eemol Fudder. Okay. Da géif ech soe schéisse mer einfach elo mol e Ball direkt drop. Top. Top, top. Richteg cool, mir hunn e Felino gefaangen. Zitt de Pokédex dann iwwert en. Ah, okay. Da gi mer elo mol eriwwer an Areal 3. Pionscora. Okay, dann... Ah. Fudder oder Matsch? Mir probéiere mol mat Matsch. Ass rosen. Ausser sich vor Wut. Okay. Deen ass elo wierklech rosen. So, da komm mir schéissen him nach eppes z'iessen. Okay, maja, an da geie mer elo mol e Ball drop. Ja, nee. A fort ass se. Schued. Mee da gesinn, Syntax war zum Beispill anescht, sot net en ass rosen, mee awer carrément en ass mega rosen. Also bon, net mega, mee gutt. Dat sinn déi Saachen, déi een duerno muss esou erausfannen, wat fir eng Pokémon ee mat wat richteg geködert kritt. Ding Dong, die Zeit ist abgelaufen. Ah, oh, schonn? Waren dat scho 500 Schrëtt? Ok, schued. Jiddefalls, jo, war et awer net schlecht. Ok, majo, dann gi mer erëm zeréck an d'Duerf. An da gi mer emol eng Kéier déi Pokémon begutachten, respektiv déi éischt Kéier hei an de Pokémon Center eran. Gewéinlecherweis roden ech iech ëmmer un, dat als éischt ze maachen, wann der am Duerf ukommt. Mee ech war hei esou faszinéiert vun deem Duerf hei. Wéi gesot, mir hunn wéineg Dierfer bei Pokémon, déi esou Natur agebaut sinn. Dat ass. Voilà, déi sinn topfit an da gi mer eis nei gefaange Pokémon da mol kucken. Äh, hei. Okay. Dann den Anton. Dann eise Knospi hei. Okay. An dann hätte mer hei zum Schluss eise Felino nach. Ja, mega cool Fähegkeet. H2O-Absorber. Okay. Ja, ware jo guer keng sou schlecht, déi mer gefaangen hunn. Et par rapport zu eisen Anton. Okay, deen ass Level 16. Okay. Naja, top. Äh, ja. Ja, jetzt elo kéinte mer u sech bis an d'Arena mol eng Kéier luusse goen, well mir hu gelies wuel, dass et Waasser-Pokémone sinn. Mee Ass alles nëmme Waasser oder ass et zum Beispill esou Kombi Waasser-Buedem? Sou, kucke mer eis mol eng Kéier d'Arena hei un. Oh wow, eng ganz Schwämm. Okay. An wéi soll dat da goen? Ah, okay, dat heescht mir mussen dann hei op verschidde Saachen drécken, fir dass mer, voilà. Okay. Ah sou, ok, da musse mer hei den éischte Kampf géint den Trainer hei an der Arena maachen. An da si mer mol gespaant wat fir eng Pokémon deen heiten hei benotzt. Matrose, ja do ass d'office puer, voilà, esou Wingull oder iergend e Waasser-Pokémon. Mee dat misst awer alles guer kee Problem sinn fir de Luxio. Voilà, a fort ass se. Als nächst erëm e Wingull, da wäerte mer weider kämpfen. Ok, voilà. Ass jo awer relativ gutt gaangen hei mam Luxio. Wéi? Ah. Ok, mince, dat war awer net esou gutt. Ok, maja, da hu mer awer trotzdem de Prinzip hei vun der Arena verstanen. Ech gi just nach eng Kéier elo erëm eraus, well wéi gesot, et ass alles gréisstendeels Waasser-Pokémon wat se hei benotzen. A wéi der awer gesitt, si mer hei ganz kloer am Nodeel. Mir hu just een eenzege Pokémon, de Luxio. Pampyro, Feier, Kampf, Steen, Käfergëft. Fluggëft a Waasser, wéi gesot. Dat heescht einfach elo mol zeréckgoen an dann, mir hu jo den een oder den anere Pokémon wou mer kënnen dofir benotzen. En plus hu mer jo nach virun kuerzem jo de Knospi gefaangen, dat wier dann och elo interessant deen matzehuelen. Bewegen an den tausche mer dann aus géint de Georock an duerno Jo, u sech just de Knospi hate mer. An de Knospi huet en plus wat fir eng Attack scho méi? Bericht. Absorber, Sorgensamen an Stachelspore. Wow. Dat sinn net wierklech déi Attacken, déi eis do wäerten hëllefen, obwuel Absorber kombinéiert mat enger gudder Stachelspore ass schonn. Ok, da musse mer eis dann och Items kafe goen. Dat doten wäert dann e bësse méi en delikate Kampf sinn, wou mer eis eng gutt Strategie mussen zesumme setzen, well wéi gesot, mir hu just de Luxio u sech, wat eis kann do wierklech gutt hëllefen. Oh, Nestbäller a Finsterbäll an och flott Bäll. Ok. Na, komm mir loossen dat mol eng Kéier op der Säit. Also, hei hate mer da Beleeberen, dovunner géif ech der einfach mol 4 Stéck kafen. Sinn der héchstwahrscheinlech souguer scho ze vill, mee voilà, besser ze vill als ze wéineg. An duerno hei vun de Supertränk géif ech der einfach 10 Stéck huelen, ne? Wat sot ech, eng 10 Stéck? Jo, eng 10 Stéck misst gutt sinn. Dat sinn nach Saachen, déi mer ab und zu awer nach ëmmer sou brauchen. An da war et dat. Ok. Mat guer näischt, dankeschön. Voilà, an dann gi mer elo erëm zeréck bei d'Arena. Awer et hat Lux jo virdrun am Kampf eppes verluer. Jo, dat heescht fir d'éischt gi mer erëm heele mer erëm nach am Pokémon Center. An dann voilà, da kënne mer jo elo an d'Arena lafen. Oh, ok, schued. Eise Partner Le Réservoir, 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet Äech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Äddi!